Ya. Oke. UAK Ustaz Abdullah Khairi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafi anbiya al-mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan selamat pagi. Apa yang ada di sini ialah UAK kurma ajwa aliyah. UAK kurma ajwa ini didatangkan khas oleh Ustaz Abdullah Khairi daripada Madinah Al-Munawwarah. Mari kita lihat tour yang dibawa oleh Ustaz Abdullah Khairi semasa di Madinah. Saksikan. Perjalanan kita ke ladang kurma. Ladang kurma ni tidaklah luas, tuan-tuan. Tapi di ladang kurma ini, tuan-tuan, kenapa kita kena pergi? Kerana ladang kurma ini tertanamnya satu pohon yang sangat utama di Madinah itu. Ini, iaitu tamar ajwa. Tamar ajwa ini ialah tamar yang ditanam oleh Nabi SAW daripada tangannya. Kemudian 3 tahun lepas itu dia berbuah. Maka Nabi SAW bersabda melalui wahyu Allah Subhanahu Wa Taala, sesiapa yang memakan tamar ajwa pagi-pagi 7 biji, Allah jauhkan 2 penyakit, iaitu racun dan sihir. Itu hebatnya tamar ajwa ini. Maka kalau tuan-tuan tengok pepohon yang ada sekarang, inilah pohon tamar ajwa yang diambil daripada benih yang Nabi tanam. Ini tamar ajwa A plusnya, lembut, cantik, sedap. Nah, harga dia 100 rial. Sebab tu tamar ajwa Nabi kata pagi-pagi makan 7 biji aja. Tak boleh makan banyak-banyak. Kalau makan banyak-banyak, dia ada kesan sampingan. Kepala kita boleh jadi botak. Orang tanya saya, kenapa botak? Tahu tak kenapa? Kerana harganya mahal. Sekilo 100, tuan-tuan makan sehari sekilo, botak kepala lah tuan-tuan. Gaji 2,000 lah kan. Ingat tu, jangan makan banyak-banyak, nanti botak kepala. Okey, siapa nak beli-beli? Siapa ladang kurma ni special tak special? Tuan-tuan boleh masuk makan apa saja sepuas-puasnya. Okey, ambil satu makan, tak kena bayar. Free. Ambil satu, makan satu, buang dalam poket satu. Sekilo. Okey. Sekilo. Tambah. Tuan-tuan boleh makan. Masuk free. Tengok dia buka untuk kita ya. 6 biji bah. Mana ada package travel buka kedai je ni. Tuan-tuan main dengan Ustaz Abdullah Khairi. Siapa yang pernah datang tahulah. Okey, halal. Makan free. Tuan-tuan makan. Hello. Tengok dia bagi mikrofon kat aku. Okey, tuan-tuan masuk. Hari ni ladang kurma buka untuk Ustaz Abdullah Khairi saja. Makan halal. Makan satu, buang dalam poket satu. Belakang ladang tempat jualan ini, itu ialah pokok-pokok tamar ajwa. Tamar ajwa daripada Madinah, tuan-tuan. Itulah dia. Tamar ajwa ini ataupun pokok kurma ini akan mengeluarkan buahnya pada bulan Ramadan nanti. Tuan-tuan akan tengok pada bulan Ramadan nanti buah dia punya lebat, jatuh saja orang tak makan. Kerana apa, tuan-tuan? Kerana puasa. Takkan nak makan kot masa puasa kan. Kebiasaannya kurma ni kita makan pada waktu bulan Ramadan, iaitu bulan puasa. Jadi rutin memakan kurma ni jadi rutin yang bermusim, iaitu setahun sekali. Sebaiknya kurma ni dimakan setiap hari kerana fadilat dan kebaikan nutrisi yang tinggi. Kebaikan memakan kurma dikongsikan oleh Ustaz Khalid. Mari kita saksikan apa nasihat beliau. Saudaraku seiman, di dalam Islam makanan juga diatur. Dan di antara makanan itu ada buah-buahan. Di antara buah-buahan yang sangat difavoritkan dan dianjurkan dalam Islam adalah kurma. Dan ini disayangkan sekali banyak muslimin terutama di Asia Tenggara, termasuk Indonesia sendiri,
yang belum memahami masalah ini, sehingga kurma seringkali dikonsumsi hanya di bulan Ramadan atau pada saat buka puasa saja. Sebenarnya kurma, saudaraku seiman, adalah makanan favorit seorang muslim turunan Arab atau bukan orang Arab. Dan ini di dunia hukumnya seperti itu. Di akhirat juga akan menjadi buah favorit di surga. Ada sunnah Nabi SAW bagi bayi yang baru lahir, itu disunnahkan untuk mentahniknya. Tahnik adalah orang tua atau orang yang saleh, yang dianggap saleh, mengunyahkan kurma sampai halus, kemudian menempelkan di langit-langit bayi. Sehingga awal bayi lahir sampai beberapa hari, di masa dia mulai menyusui dari ibunya, itu yang masuk adalah ASI dan kurma itu sendiri. Dan ini sangat bagus untuk pertumbuhan bayi, dan juga dia kurma mengandung nutrisi yang sangat bagus buat tubuh manusia. Selain juga tentu dia mengandung untuk menambah stamina, kekebalan tubuh dan seterusnya. Bisa dibuat jus kurma, bisa dibuat kolak kurma, bisa dibuat kue kurma, dan sudah harus kita adaptasikan kalau lebaran kita memberikan kurma kepada tamu kita. Jadi bukan hanya sekedar buka puasa, anak-anak kita dibiasakan konsumsi kurma. Jus yang biasa kita minum dicampur kurma, misalnya kita minum semangka tadi, ya, sebagaimana Rasulullah SAW konsumsi semangka dengan kurma di jus jadi satu. Atau misalnya kurma dengan orange atau jeruk, kurma dengan melon dan seterusnya. Intinya kurma selalu ada, selalu ada. Juga dari sisi lain Rasulullah SAW sangat memfavoritkan kurma. Siapapun yang makan kurma dengan niat memfavoritkan adalah dapat pahala. Karena Nabi SAW suka itu. Kurma, saudaraku seiman, juga memiliki tingkatan-tingkatannya, level. Dari 300 macam kurma kurang lebih, 90%-nya adalah kurma kering. Dan ini bisa bertahan sampai bertahun-tahun. Selama memang dia tidak disimpan di tempat yang lembab. Dan 10% adalah kurma basah yang dikenal dengan rutab. Kalau kurma kering umumnya untuk stamina dan nutrisi tubuh. Sementara kurma basah untuk kesuburan. Ya, termasuk kalau seorang ibu lagi mau melahirkan, maka dianjurkan mendekat masa melahirkan sering mengkonsumsi kurma, dan ini sangat membantu memudahkan melahirkan dan juga pembukaan pada saat akan melahirkan itu. Kurma yang terbaik adalah kurma ajwa. Kurma ajwa. Dan kurma ajwa adalah kurma yang berwarna hitam kecil, dan yang paling baik adalah kurma ajwa Madinah. Ini kalau dikonsumsi 7 butir pada pagi hari, dijamin oleh Rasulullah SAW Anda akan selamat dari sihir dan juga racun. Sebagaimana sabda beliau SAW, siapa yang mengkonsumsi 7 butir kurma ajwa Madinah di pagi hari, maka dia akan selamat dari racun dan sihir. Tentu semua ajwa boleh, kata para ulama, termasuk dari wilayah lain, karena di Irak pun ada ajwa, tapi ajwa Madinah nomor 1, terutama dari wilayah namanya Al-Awali. Makanya kalau Bapak Ibu lagi umrah, kemudian mencari kurma dan menanyakan mana kurma awali, maka itu kurma ajwa yang paling bagus, karena Rasulullah SAW mengkonsumsi kurma ajwa dari lokasi tersebut. Kisah kurma ajwa ini sebenarnya bermula dengan kisah seorang sahabat yang bernama Salman Al-Farisi, yaitu ketika Salman mohon untuk dibebaskan daripada penghambaan, yang mana tuan kepada Salman ini seorang Yahudi. Mari kita dengar cerita yang lebih lanjut dan terperinci daripada Al-Fadil Ustaz. Silakan. Salman pun memeluk agama Islam. Tetapi Salman tak bebas kerana dia hamba. Dia tak boleh pergi balik masjid macam orang biasa. Maka dia pun mintalah izin dengan tuan dia untuk dia diberikan kebebasan dan merdeka, dan dia akan bayar kepada tuan dia berapa harga dirinya. Tuan dia pun tahu yang Salman sudah memeluk agama Islam, dan tuan dia Yahudi sangat marah dengan perbuatan Salman kerana mereka Yahudi benci dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun meletakkan syarat yang sangat luar biasa. Dia berkata, Salman, kalau kau nak diri kau merdeka, boleh, dengan syarat malam kau korek lubang, tanamkan biji-biji kurma, dan besok mesti dah tumbuh pokok dengan buahnya. Masya Allah, mana boleh buat. Salman pun menangis, pergi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ini tuan aku meletakkan aku syaratnya, aku tak boleh buat ya Rasulullah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, wahai Salman, jangan kau susah hati. Kau korek lubang malam ini, siapkan biji-biji kurma, aku akan datang tanamnya. Salman pun dah senang hati, gembira. Tuan dia boleh tengok Salman korek lubang, dan tuan dia dengar berita Nabi nak datang tanam.
biji-biji kurma yang Salman sudah kumpulkan, dia bakarkan biji-biji kurma tu, matikan dia. Kemudian bila Nabi sallallahu alaihi wasallam datang, Salman menangis, "Ya Rasulullah, biji kurma yang aku siapkan semua sudah hangus terbakar kerana Tuhan aku bakar dia, ya Rasulullah." Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Tak apa wahai Salman, beri aku semua biji-biji kurma tu." Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil satu biji, letak dalam satu lubang, bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Abu Bakar pun timbuskan, Sayyidina Umar jiruskan air. Sampailah 1,000 lubang. Subhanallah. Setelah malam itu selesai, besok pagi tuannya Yahudi itu bukakan dia punya tingkap. Alangkah terkejut, sudah ada pokok dengan buah sekali. Subhanallah. Dan pokok itu buahnya ialah buah kurma ajwa. Ini ialah UAK, kurma ajwa. Mari kita lihat bagaimana rupa bentuk kurma ajwa ataupun yang biasa kita panggil dengan kurma Nabi. Okey, bila kita buka, ya. Okey, UAK Ustaz Abdullah Khairi. Di sini ada sign by Ustaz. Di sini ada buku doa untuk murah rezeki serta zuriat dan keturunan, insya-Allah Ustaz. Terima kasih Ustaz. Yo, what's up dude? Ini ialah UAK, kurma ajwa aliyah. Kurma ajwa ini diimport khas oleh Ustaz Abdullah Khairi daripada kebun kurma di kota Madinah Al-Munawwarah. Kurma ajwa juga dikenali sebagai kurma Nabi berdasarkan hadis sahih baginda, barang siapa yang memakan kurma ajwa sebanyak 7 biji setiap pagi, nescaya dia akan dilindungi oleh Allah daripada segala racun dan sihir sepanjang hari itu. Satu kotak kurma ajwa ini seberat 500 gram dan berharga RM75. Jika anda ingin mendapatkan kurma ajwa ini, kontak link di bawah video ini. Oke, kita sambung tengok video. Roll VT. Ustaz Abdullah merupakan pengurus dan pengasas kepada Pusat Kecemerlangan Asy-Syafi'i. Kepada mereka-mereka yang mahu menyumbang dan menginfak wakaf kepada Ustaz Abdullah, Pusat Kecemerlangan Asy-Syafi'i, bolehlah berbuat demikian ke akaun number tersebut, Bank Islam dan CIMB Bank. Jadi apa yang ada dalam buku ni, semua jenis doa, insyaAllah yang kita boleh amal terbaik daripada Ustaz. Terima kasih Ustaz. Berkat, insyaAllah berkat ilmu kita boleh amalkan. Okay, ini adalah sempena kurma ajwa, adalah sempena bulan Ramadan. Tapi kita masih teruskan penjualan selepas bulan Ramadan pun masih, sebab peminat-peminat kurma ni masih berterusan. Biarpun ada yang makan kurma ni secara bermusim, tapi tidak kurang juga di kalangan kita ni yang makan kurma ni sebagai rutin harian. Kerana kesihatan, nutrisi yang baik, zat dan fadilat yang besar. Dan ini ialah kurma ajwa. Saksikan, nice packing. Okey, kita buka. Hitam sedikit kurma ajwa ni. Waktu Salman sediakan lubang-lubang untuk Nabi tanam tu, kan buah biji kurma yang Salman sediakan tu Yahudi tu pergi bakar. Tapi Nabi tetap tanam biarpun dia sudah dibakar. Mungkin kesan kena bakar tu kali yang kurma ajwa ni, bila hasilnya buahnya semua warna hitam. Itu cuma pendapat lah, bukannya fakta, cuma pendapat. Biarpun biji kurma tu kalau ikut logiknya sudah mati dibakar,
tapi dengan keberkatan Nabi Allah izinkan tetap tumbuh. Jadi hitam buah tu hitam macam ni kan, mungkin kesan dibakar, tapi biarpun macam mana pun fadilatnya tetap ada, tetap tinggi. InsyaAllah terbaik. Oke, sekarang kita mau tengok macam mana cara memakan kurma ajwa mengikut sunnah seperti yang diajarkan oleh Al-Fadil Ustaz. Oke Ustaz, silakan. Pada kesempatan yang berbahagia ini kita akan berbagi teman-teman tentang cara makan buah kurma sesuai sunnah. Nah, kalau buahnya sudah sunnah, kemudian makan kurmanya sunnah, tentu saja kita pengen juga makannya sesuai sunnah. Alhamdulillah pagi ini saya sudah menyediakan buah kurma. Ini adalah kurma ajwa teman-teman. Bisa dihitung jumlahnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ya. Jadi ada 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nah, kurma ini adalah sunnah teman-teman. Jadi makan kurma itu disunahkan ganjil. 1, kemudian 3, 5, 7, atau kalau masih kurang bisa juga 11. Nah teman-teman, bagaimana sih cara makan buah kurma sesuai sunnah? Jadi kita ambil 1 buah kurma, teman-teman. Ini adalah kurma ajwa ya, yang saya beli dari kota Madinatul Munawwarah. Kalau bisa teman-teman di rumah sediakan kurma ajwa ya. Setiap pagi dikonsumsi dengan jumlah bilangan yang ganjil. Nah, sediakan kurma ajwa di rumah karena ini bagus sekali untuk stamina tubuh, untuk kesehatan tubuh. Dan Nabi Muhammad SAW juga mengkonsumsi buah kurma ajwa setiap hari teman-teman. Bagaimana cara makannya? Cara makannya teman-teman, ambil, kemudian buah kurma ini masukkan ke dalam mulut semuanya. Jangan diparoh, jangan dipotek ketika sudah digigit. Nah, ada kan tuh kan yang kemudian makan, kemudian separohnya dikeluarkan, kemudian dimakan lagi. Nah, tapi untuk kurma tidak begitu. Jadi bismillahirrahmanirrahim, masukkan kurma ajwa ke dalam mulut kita semuanya. Nah, teman-teman, Masya Allah, kurma ajwa itu di samping manis, lezat, kemudian, apa ya namanya ya, enak banget pokoknya. Enak banget kalau kurma ajwa. Nah, teman-teman, setelah dimasukkan, kemudian dikunyah, kemudian biji itu dikeluarkan dengan tangan kanan. Ya, biji tadi saya keluarkan dari tangan kanan, dan jangan membuang biji dengan disebul. Kan biar tangannya nggak kotor, kemudian kadang kita, mohon maaf, ke samping kanan, samping kiri, atau ke bawah. Jangan. Bijinya diambil, ya, seperti ini. Kemudian sebelum membuang, baginda Nabi Muhammad SAW juga berdoa. Apa doa beliau? Bismillah wala millati Rasulillah. Bagaimana Pak Ustadz? Kita ulangi lagi. Bismillah wala millati Rasulillah. Sekali lagi. Bismillah wala millati Rasulillah. Baru kemudian bijinya itu, bijinya ini dibuang. Apa artinya itu? Dengan menyebut nama Allah dan juga kesempurnaan sunnah Rasulullah Muhammad SAW. Kemudian biji itu baru dibuang, teman-teman sekalian rahmati Allah. Begitu juga nanti yang kedua, kemudian yang ketiga. Ingat, makan kurma disunahkan dengan bilangan ganjil. Jadi fadilat kita memakan kurma ajwa ni ataupun kurma Nabi ialah Nabi bagi tahu dalam hadis sahih itu bahawa sesiapa yang memakan kurma ajwa sebanyak 7 biji pada setiap pagi sebelum kita makan apa-apa dalam keadaan perut kosong terus makan kurma ajwa 7 biji,
Allah akan lindungi kita daripada sihir dan racun, insya-Allah. Jadi jom kita amalkan memakan kurma ajwa. Jadi sekarang kita mau try makan. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Sangat sedap. Dia berbeza daripada kurma yang biasa tu. Beza betul. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Kata dia, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, man istabaha bisab'i tamarat ajwa lam yadurruhu dhalika al-yawm sammun wala sihrun. Atau kama qala, hadis sahih riwayat Al-Bukhari. Sa'ad bin Abi Waqqas, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata, siapa yang pagi-pagi sebelum dia makan apa, dia makan kurma ajwah 7 biji, lam yadurruhu dhalika al-yawm sammun wala sihrun. Satu hari itu dia tidak akan kena racun dan dia tidak akan kena sihir. Dia punya isi tebal lah. Kulit dia pun seakan-akan macam isi. Memang sedap. Very nice. Maksudnya kalau makan ni 7 biji cukup untuk sarapan sudah. Tak perlu lagi sarapan lain. Tinggal tunggu makan tengah hari saja. Betul. Ada satu jenis kurma namanya kurma ajwa. Yang makan kurma ajwa 7 sebelum perutnya diisi sesuatu, maka ini menjadi sebab dia itu terhindar dari yang namanya racun sama sihir. Para ulama membahas apakah karena khasiatnya kurma itu. Ulama menjawab karena doanya Rasulullah. Yani doanya Rasulullah. Jadi dikembalikan kepada doa Nabi mendoakan. Jadi karena doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka menjadi berkah. Maka ini kurma ajwa. Berat satu kotak kurma ajwa ini ialah 500 gram, yaitu setengah kilo. Berharga Rp75. Okey, dapatkan kurma ajwa keluaran UAK terbaik. Okey, itu saja untuk video kali ini. Kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Anda jangan lupa untuk dapatkan notification video-video yang terbaru di channel ini. Jangan lupa subscribe. Hey, Sam, dude. Subscribe the channel for more awesome videos.